Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita secara live, secara maya. Mudah-mudahan dengan pertambahan ilmu membuat akidah kita, ibadah kita dan akhlak kita menjadi baik dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah segala bentuk pembahasan yang berkaitan dengan agama, Ustaz berusaha untuk membawa rujukannya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan sebagaimana tertera di dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan untuk kamu wahai umat dua perkara. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnahku. Kita yakin dengan berpandukan Quran, kalamullah dan sunnah Nabi, kalamur Rasul, kita tidak akan sesat di dunia dan kita akan bahagia dengan taufik Allah di akhirat nanti. Walaupun pada asalnya topik kita pada hari ini, Khamis, adalah tafsir dari surat Ar-Ra'd, tetapi di atas permintaan ramai orang supaya Ustaz robah kepada topik baru, iaitu kelebihan bulan Ramadan. Ustaz sambut dengan baik harapan ini sebab hari ini adalah hari terakhir dalam bulan Sya'ban. Esok hari Jumaat kita akan memulai biiznillah puasa Ramadan. Dan ingat, Islam adalah agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Ilmu yang paling utama untuk kita ketahui untuk kesempurnaan agama kita adalah kalamullah dan kalamur Rasul. Oleh sebab itu, kata para ulama, ada satu hadis yang dipersetujui oleh semua. Cara untuk menyambut bulan Ramadan, semua umat Islam perlu tahu hadis ini, iaitu satu pidato ringkas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila menjelang Ramadan. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan An-Nasa'i dari Abu Hurairah. Apa kata Nabi? Setiap akan masuk Ramadan, qad ja'akum syahru Ramadan, syahrun mubarak. Kataballahu alaikum siyamah. Fihi tuftahu abwabul jannah.
atau abwabul jinan, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, wa tughallu fihi syayatin, fihi lailatun khairum min alfi syahr, man hurima khairaha faqad hurim. Hadis sahih dari Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam An-Nasa'i. Kata sebahagian ulama memberi komen terhadap hadis tersebut, hadzal hadis aslun fi tahni'atin nas ba'dahum ba'da bi syahri Ramadan. Hadis inilah yang menjadi asal, yang menjadi dasar, yang menjadi sumber. Hadis inilah asal usul ucapan tahniah dan selamat antara muslim dengan muslim yang lain. Jadi kedudukan hadis ini sangat bagus untuk kita sebutkan sebelum memasuki bulan Ramadan, sebagaimana amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang ikuti terjemahannya dulu. Ingat hadirin dan hadirat, terjemah Al-Quran atau Al-Hadis ada dua jenis. Ada terjemah harfiah, literal translation, atau direct translation, itu pertama. Yang kedua, terjemah maknawiyah. Terjemah harfiah iaitu terjemahan secara direct. Yang kedua, terjemah maknawiyah, iaitu terjemah Al-Quran atau hadis dengan menghimpun unsur-unsur akidah, fiqh, sirah dan lain-lain. Itu namanya terjemah maknawiyah. Yang untuk tafsir dipanggil, yang untuk Al-Quran dipanggil tafsir, dan untuk hadis Nabi dipanggil syarah. Dan kata ulama tafsir, kesimpulan hukum dari Al-Quran atau Al-Hadis tidak boleh diambil melalui terjemah harfiah. Belajar harfiah boleh, tapi mengambil istimbat atau kesimpulan hukum dari ayat-ayat Quran atau hadis Nabi tak boleh melalui terjemah harfiah. Mesti melalui terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir untuk Quran atau hadis atau syarah untuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz terjemahkan dulu terjemah harfiah pidato singkat yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Qad ja'akum syahru Ramadan, syahrun mubarak. Kamu saat ini sudah berada di ambang pintu bulan Ramadan, bulan yang penuh berkat. Ini sangat sesuai kita sebut hari ini. Hari ini hari Khamis. Esok hari Jumaat 1 Ramadan. Qad ja'akum syahru Ramadan, syahrun mubarak. Sesungguhnya telah datang kepadamu bulan Ramadan, bulan yang penuh berkat. Kataballahu alaikum siyama. Allah telah wajibkan ke atas kamu berpuasa di dalamnya. Ada riwayat lain menyebut iftaradallahu alaikum siyama. Allah fardukan ke atas kamu berpuasa dalam bulan Ramadan tersebut. Fihi tuftahu abwabul jinan. Di dalam bulan tersebut dibuka semua pintu-pintu syurga. Semua pintu syurga dibuka dalam bulan Ramadan. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Semua pintu neraka jahim ditutup. Wa tughallu fihi asyayatin. Diikat dan dibelenggu semua syaitan. Fihi lailatun khairum min alfi syahr. Di dalam bulan tersebut ada satu malam yang nilainya lebih baik daripada 1000 bulan. Kemudian pidato singkat tersebut yang menyebut tentang kelebihan dan keistimewaan bulan Ramadan ditutup oleh Nabi dengan satu amaran. Man hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang diharamkan
siapa yang tidak mendapat taufik mendapati kelebihan Ramadan, maka sungguh dia orang yang celaka. Sungguh dia orang yang sangat-sangat rugi. Man hurima khairaha, siapa yang diharamkan oleh Allah, siapa yang terhalang dari mendapat kelebihan bulan tersebut, sungguh dia orang yang sangat merugi. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad dan Imam An-Nasa'i dari Abu Hurairah. Nah sekarang mari kita lihat terjemah maknawiyah atau dengan bahasa lain syarah al-hadis. Qad ja'akum syahru Ramadan, syahrun mubarak. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa bulan Ramadan adalah bulan yang diberkati. Apa makna diberkati? Menurut bahasa, kata ulama bahasa, al-barakah, keberkatan, diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. Al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Al-barakah asalnya al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. Bila ditanya mengapa asal usul al-barakah daripada al-birkah yang maknanya kolam, apa kaitannya kolam dengan keberkatan hidup? Para ulama mengurainya. Karena makna al-barakah atau keberkatan sangat erat hubungannya dengan sifat-sifat kolam. Sifat-sifat kolam ada dua. Pertama, kasura ma'uhu, banyak airnya. Dan yang kedua, sabata ma'uhu, tetap airnya. Kalau tidak ada ciri-ciri tersebut, banyak airnya dan tetap airnya, dia bukan dinamakan kolam. Kalau umpamanya hujan lebat, hujan begitu lebat, lalu kita dapati ada lopak-lopak, ada air juga, tapi airnya sedikit, itu bukan namanya kolam. Kita mandi pagi tadi, dalam bilik air kita ada bak atau kolah. Mengapa dinamakan kolah? H belakangnya. Karena air yang tertampung itu sedikit. Tetapi bila air itu banyak, namanya kolam. Nah, apa kaitannya antara al-barakah dengan banyak airnya dengan kolam? Karena apabila seseorang telah mendapat keberkatan dalam hidupnya, dia layak mendapat ganjaran pahala yang banyak, sebanyak-banyaknya. Itu sebabnya bulan Ramadan dipanggil bulan Al-Barakah, karena amalan-amalan yang kita lakukan, amal-amal kebaikan, salat, puasa, zakat, membaca Quran, berzikir, memberi makan orang lain dalam bulan puasa, sedekah, nilainya berganda-ganda walaupun amalan yang sama itu dilakukan di luar Ramadan. Tapi nilainya di sisi Allah tak sama. Jadi dari sudut itu, Ramadan dipanggil bulan yang penuh berkat. Barakah diambil dari birkah. Birkah membawa makna banyak. Banyak airnya. Kolam dinamakan kolam karena banyak airnya. Yang kedua, ciri-ciri kolam. Sabata ma'uhu. Ma'uhu sabitun. Sabit maknanya tetap. Airnya tetap. Oleh sebab itu, sungai yang airnya mengalir
Tidak dinamakan kolam, namanya sungai. Walaupun airnya sama-sama banyak barangkali, tapi airnya mengalir. Lautan, airnya mengalir. Jadi al-birkah yang artinya kolam membawa ciri-ciri selain banyak airnya, juga yang kedua tetap airnya. Ini memberi makna apabila seseorang telah beramal dalam bulan Ramadan, ganjaran yang dia akan perolehi tetap tidak akan dikurangi oleh Allah Azza wa Jalla. Tetap tidak dikurangi oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya seorang sahabat yang bernama Sufyan bin Uyainah berkata, Sufyan bin Uyainah sahabat Nabi yang berkata, kalau nanti di akhirat ada orang yang banyak melakukan dosa kepada orang lain, salah-salah dia nanti akan jadi orang yang muflis, bankruptcy, papa kedana. Sebab di dunia dulu dia banyak dosa pada orang lain yang dia tidak minta maaf sebelum dia mati. Amal-amal baiknya akan diambil. Salatnya, zikirnya, bacaan Qur'annya, hajinya, umrah. Allah akan bagikan. Allah yang maha adil dalam mahkamah ilahi. Sebab orang-orang yang dianiaya, yang pernah dianiaya, dizalimi, diumpat, dikeji, difitnah, akan klaim nanti di mahkamah ilahi. Itu sebabnya seorang sahabat pernah bertanya atau ditanya oleh Rasul. Rasul bertanya kepada sahabat, atadruna haqiqatal muflis? Tahukah kamu sekalian, wahai para sahabat, siapakah muflis yang hakiki? Siapakah bankruptcy yang sebenarnya? Siapakah orang yang paling atau orang yang papa kedana yang sebenar-benarnya? Sahabat coba menjawab, al-muflisu fina man laisa malun wala dirhamun. Muflis di kalangan kami, wahai Rasulullah, orang yang tidak ada dirham dan tidak ada dinar. Maknanya orang yang tidak ada duit. Jawab Nabi, tidak. Bukan itu makna muflis yang sebenar. Muflis yang sebenar ialah orang yang meninggal dunia membawa pahala yang sangat banyak. Ketika dia mati, di akhirat nanti di mahkamah ilahi, akan banyak orang-orang yang menunggu untuk klaim daripadanya. Karena dia suka dulu di dunia, suka menganiaya orang lain. Allah Subhanahu Wa Taala ketika mengadili mereka, Allah yang maha adil akan ambil kebaikan-kebaikan orang tersebut, dibagi kepada orang yang dia aniaya. Karena dulu di dunia dia tidak minta maaf. Akhirnya diambil sampai habis. Sedangkan yang menunggu masih banyak lagi. Lalu Allah yang maha adil ambil dosa orang-orang yang dia aniaya itu, ditransfer ke atasnya. Dia yang akhirnya layak masuk syurga, akhirnya dihumban ke dalam api neraka. Ini muflis yang hakiki. Itu sebabnya sebelum kita meninggal dunia, minta maaf kepada Allah, minta maaf juga kepada sesama manusia. Sebab Allah bila diminta maaf, boleh direct memberi keampunan pada kita. Tetapi tobat kepada dosa terhadap sesama manusia ada tambahan satu lagi. Sama ada mengembalikan miliknya atau minta maaf kepadanya. Kembali kepada komen Sufyan bin Uyainah. Kalau amalan-amalan tadi diambil, hanya puasa saja tidak akan diambil. Itu maksudnya al-birkah, iaitu tetap. Amal tersebut tetap miliknya. Allah tidak akan bagi kepada orang lain. Ini kata-kata Sufyan bin Uyainah. Bukan kata-kata Rasul. Bagus juga untuk kita jadikan sebagai panduan. Menunjukkan bahawa betapa hebatnya amalan manusia dalam bulan Ramadan. Terutama ibadah puasa.
Itu sebabnya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh para sahabat, "Dullana ya Rasulullah, tolong tunjukkan kami bagaimana cara untuk mendapatkan atau untuk masuk syurga." Kata Nabi, "Fa'alaikum bisyam." Hendaklah kamu berpuasa. Sahabat bertanya lagi, "Summa madza?" Kemudian apa lagi amalan ya Rasulullah? Nabi ulang sampai 3 kali. Hendaklah kamu berpuasa, hendaklah kamu berpuasa, hendaklah kamu berpuasa. Menunjukkan puasa Ramadan adalah puasa yang sangat istimewa. Okey, ini sekedar penjelasan tentang makna al-barakah. Mengapa Ramadan dipanggil bulan barakah? Tapi rasanya tidak sempurna kalau kita tidak jelaskan. Al-barakah itu milik siapa, Pak Ustaz? Al-barakah itu datangnya dari mana? Jawabannya, menurut ilmu akidah, al-barakah adalah milik Allah, bukan milik manusia. Ini kita boleh perhatikan pada doa tasyahud atau tahiyat kita. At-tahiyyatul mubarakatus salawatu at-tayyibatu lillah. At-tahiyyat, segala penghormatan. Al-mubarakat, segala keberkatan. As-salawat, segala kesejahteraan, keselamatan. At-tayyibat, segala kebaikan. Lillah, hanya milik Allah. Jadi berdasarkan bacaan kita yang diajar oleh Nabi dalam tahiyat, al-mubarakat lillah, segala bentuk keberkatan adalah milik Allah. Segala keberkatan adalah milik Allah. Bila ditanya macam mana kita ingin mendapat keberkatan dari Allah, Ustaz, senang saja. Karena keberkatan milik Allah. Allah Subhanahu wa taala akan turunkan ke permukaan bumi. Di tempat mana, dalam kitab mana, pada hari apa, pada bulan apa, pada malam apa, kepada insan yang bernama siapa. Cuma penurunan keberkatan dari sisi Allah menyangkut perkara gaib. Menyangkut perkara gaib. Dan menurut akidah kita, segala perkara gaib kita tak tahu. Yang tahu hanya Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pernah bagi gaib terbagi 2. Ada gaib hakiki dan gaib idafi. Gaib hakiki maknanya gaib yang sebenar-benar gaib. Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Umpamanya bila kiamat akan terjadi. Gaib idafi, gaib tambahan. Nabi boleh tahu beberapa perkara gaib karena diberitahu oleh Allah melalui wahyu. Seperti Nabi pernah sebut tanda-tanda dekat kiamat. Nah, dalam hal ini, karena penurunan al-barakah dari sisi Allah ke permukaan bumi menyangkut perkara gaib. Oleh sebab itu kita mesti merujuk di mana keberkatan itu telah diturunkan oleh Allah. Mesti merujuk. Bukan cakap ulama. Bukan cakap wali Allah. Tapi apa yang Allah kata dalam Al-Quran dan apa yang Rasul sebut dalam hadis-hadisnya yang sahih. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran, Rasul sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam hadisnya, antara lain Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Minta maaf, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Ayat 183. Ayat 185 surah yang sama Al-Baqarah. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Pada bulan Ramadan, Syahrul Ramadan, diturunkan di dalamnya mula-mula Al-Quran sebagai petunjuk bagi umat manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula menyebut, "Qad ja'akum syahrul Ramadan, syahrun mubarak." Ini memberi isyarat dari 100, daripada 12 bulan-bulan selama 1 tahun, bulan yang paling istimewa dan bulan yang mengandung banyak berkat, yang apabila kita beramal, kita layak mendapat ganjaran yang banyak, dan ganjaran tersebut tetap tidak dikurangi, adalah Ramadan. Sesuai dengan al-barakah, diambil dari perkataan al-birkah. Itu bulan. Kalau hari pula dalam seminggu, hari apa yang paling banyak diberi oleh Allah ganjaran melebihi daripada hari yang lain? Bila bersalawat, nilai selawatnya lebih tinggi, iaitu hari Jumaat. Itu sebabnya hari Jumaat dalam seminggu dipanggil dengan Sayyidul Ayyam, penghulu semua hari. Hari apakah yang paling banyak ganjarannya dari sisi Allah dalam 1 tahun? Yaumul Arafah. Itu sebabnya dipanggil hari Arafah itu Sayyidul Ayyam Fis-Sanah. Dalam 1 tahun, penghulu hari dalam setahun adalah hari Arafah. Malam pula. Malam apakah dalam 1 tahun ini dipanggil dengan malam yang penuh berkat? Lailatul Qadar. Betul tak? Bila kita beramal pada Lailatul Qadar, ganjarannya lebih baik daripada kita beramal 1000 bulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Itu tentang malam yang diberkati. Semua itu ada dalilnya. Nah, kitab apa pula? Kitab yang paling diberkati oleh Allah. Apabila dibaca, 1 huruf dapat ganjaran 10. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku tidak katakan alif lam mim itu 1 huruf. Alif 1 huruf ganjarannya 10, lam 1 huruf ganjarannya 10, mim 1 huruf ganjarannya 10. Alif lam mim saja, walaupun kita tidak faham maknanya, di situ saja dah 30 ganjarannya." Itu sebabnya Al-Quran dipanggil dengan kitab mubarak. Kitab yang penuh berkat. Ini lebih-lebih lagi apabila Quran itu jadikan panduan, dijamin tidak akan sesat selama-lamanya. Tempat yang paling banyak diberkati oleh Allah, di mana? Dalam masjid. Itu sebabnya apabila kita salat dalam Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi, Masya Allah, ganjarannya berlipat-lipat ganda. Sekali salat dalam Masjidil Haram sama dengan 100,000 kali salat di masjid-masjid yang lain. 1 kali salat dalam Masjid Nabawi sama dengan 500 kali salat dalam masjid yang lain selain Masjid Al-Haram. Sekali salat dalam Masjid Al-Aqsa sama dengan 500. Ada riwayat mengatakan 250 kali daripada kita salat di masjid-masjid yang lain. Majlis ilmu, ini semua tempat yang sangat-sangat tinggi nilainya di sisi Allah. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah akan permudahkan baginya jalan ke syurga. Ustaz, untuk masuk syurga bukankah iman dan amal saleh? Sebagaimana firman Allah dalam surat At-Tin, "Summa radadnahu asfala safilin." Kami akan lempar manusia ke dalam kerak neraka. "Illal ladzina amanu wa amilus salihat." Kecuali orang yang ada iman dan amal saleh. Bukankah itu memberi isyarat
Bahawa modal utama untuk masuk syurga adalah iman dan amal saleh. Betul? Tapi, apa tapinya? Iman dan amal saleh tidak ada nilai di sisi Allah bila iman dan amal itu tidak berpaksi kepada ilmu pengetahuan. Ingin punya iman mesti ada ilmu. Ingin beramal mesti ada ilmu. Itu sebabnya Ustaz tulis tadi pada awal-awal paparan, Islam adalah agama ilmu. Islam adalah agama ilmu. Berapa banyak orang yang mendakwa beriman tapi buat syirik? Berapa banyak orang-orang yang beriman mendakwa perkara-perkara khurafat? Semuanya itu boleh mengakibatkan amalnya hancur. Sebagaimana yang kita sebut semalam, yang dipanggil dengan mani' syar'i. Siapa seorang beramal tidak ikut cara amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, besar kemungkinan amalnya itu ditolak. Coba lihat contoh-contoh amal yang tidak berpaksi, yang tidak berdasarkan kepada ilmu. Ilmu mana yang kita patut ambil untuk kesempurnaan iman dan amal kita? Yaitu ilmu dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu saja jaminan dari Nabi yang membuat kita selamat dunia dan selamat di akhirat. Tinggal satu lagi kalau kita boleh tambah. Mana insan yang paling banyak Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam diri orang tersebut? Pribadi orang tersebut. Bagi kita umat akhir zaman, insan itu bernama Muhammad bin Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insan yang pernah disebut oleh Allah dalam Al-Quran, surat Ali Imran, surat Al-Ahzab ayat yang ke-21. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu, hai manusia, umat akhir zaman, terdapat contoh tauladan yang terbaik. Uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Oleh sebab itu bila kita beramal ikut cara Nabi, garanti amal itu akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Apa sebab? Karena Rasulullah adalah insan contoh, role model. Itu sebabnya ingatkan anak-anak sekalian, role model kita bukan bintang filem, bukan penyanyi. Role model kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang kita dah faham tafsiran atau syarahan daripada Ramadan, bulan yang penuh berkat. Al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Apa makna al-birkah? Kolam atau tasik atau danau. Yang ciri-ciri utamanya banyak airnya, yang kedua tetap airnya. Memberi makna siapa yang mendapat keberkatan dalam hidupnya, dia layak mendapat ganjaran yang banyak dan ganjaran itu tetap tidak akan dikurangi oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya kata Nabi, semua amal anak cucu Adam ganjarannya dari 10 hingga 700. Kecuali kata Allah, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Kecuali puasa. Puasa adalah untukku. Aku akan beri ganjaran puasa sesuka hatiku. Allahu akbar. Allahu akbar. Kita berdoa mudah-mudahan kita dipanjangkan usia sehingga dapat menemui bulan Ramadan esok untuk tahun 1441. Okey, kita teruskan. Kataballahu alaikum siyamah. Allah telah wajibkan ke atas kamu agar berpuasa pada bulan tersebut. Inilah antara lain yang membuktikan bahawa dalam satu tahun ini kita tidak wajib puasa pada bulan-bulan yang lain dalam setahun kecuali Ramadan saja. Ingat ya, amalan puasa Ramadan ini dia termasuk
ibadat yang mesti kita lakukan dalam Ramadan. Amalan dalam Islam terbagi dua. Apa dia, Ustaz? Ada namanya amalan muwassa' yang waktunya luas. Ada namanya amalan mudayyak. Mudayyak maknanya amalan yang waktunya sempit. Mesti dilakukan dalam waktu itu, pada masa itu. Sebagai contoh, ibadah salat, dia termasuk ibadat muwassa'. Muwassa' maknanya masanya luas. Ini sebentar lagi zuhur, jam 1:14. Asar pula 4:17, lebih kurang. Kita tidak salat jam 1:30, 1:30 boleh. Tidak salat jam 2 boleh, jam 3 boleh. Walaupun kita tidak nafikan salat awal waktu lagi afdal. Muwassa' maknanya masanya luas. Begitu juga zakat fitrah. Begitu masuk saja Ramadan, zakat fitrah sudah boleh dikeluarkan. Sampai sebelum imam naik untuk membaca khutbah pada hari raya Idul Fitri. Jadi 3 hari sebelum itu, 2 hari sebelum itu, pokoknya pagi-pagi Idul Fitri masih boleh lagi. Tapi apabila kata Nabi, zakat fitrah dikeluarkan setelah selesai salat Idul Fitri, maka zakat fitrahnya tidak bernilai zakat, dia hanya bernilai sedekah saja, sunat. Maknanya dosa. Ini tidak menjelaskan masa mengeluarkan zakat itu sudah boleh dari pertengahan atau dari awal Ramadan lagi. Begitu juga tentang salat. Adapun Ramadan, ibadat puasa dalam Ramadan dia termasuk mudayyak. Masanya sempit. Bila masuk Ramadan mesti puasa. Tak boleh delay. Umpamanya bagi orang yang dapat order banyak tentang kuih hari raya atau order pakaian untuk menjahit. Lalu karena banyaknya pesanan kuih hari raya atau pakaian untuk hari raya, lalu dia katakan, saya postponlah puasa Ramadan ke bulan Muharram nanti. Tak apa, saya qada sampai 1 bulan setengah pun tak mengapa. Tak boleh, tak boleh. Puasa Ramadan dia termasuk ibadat mudayyak, mesti dilakukan on time, pada waktunya. Tidak boleh kita tangguh-tangguh. Okey. Puasa Ramadan diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau Nabi tadi sebut kataballahu alaikum siyamah, kataba maknanya wajib atau iftarada fardu. Allah SWT juga sebut dalam ayat 183 Al-Baqarah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba. Kutiba maknanya diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas umat-umat sebelum kamu. Allah Subhanahu wa taala teruskan ayat itu, ayyaman ma'dudat. Puasa yang diwajibkan itu adalah pada hari-hari yang tertentu. Beberapa hari, ayyaman ma'dudat, beberapa hari. Itu makna ayyaman ma'dudat. Ayat 184 Al-Baqarah. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, apa maksudnya ayyaman ma'dudat? Kita wajib berpuasa Ramadan itu pada hari-hari tertentu atau berbilang-bilang hari. Nabi hanya memberi isyarat. Begini, maksud ayyaman ma'dudat, lalu Nabi goyangkan tangannya, kedua belah tangannya sambil merenggangkan jari jemarinya. Begini kata Nabi. Nabi goyangkan sekali, 2 kali,
dan 3 kali. Maknanya Ramadan itu mesti berpuasa selama 30 hari. Wa ahyanan, kadang-kadang, sometimes, Ramadan itu begini. Sekali, 2 kali, dan kali ketiga Nabi lipatkan ibu jarinya. Maknanya Ramadan yang kita wajib berpuasa kalau tidak 30 atau 29 hari. Itu lihat pengumuman dari kerajaan, pemegang mohor. Kita sebagai rakyat akur saja dengan apa yang telah diumumkan oleh Jabatan Agama atau pihak JAKIM. Jangan kita pertikaikan. Apalagi sampai mendakwa, oh puasa kita tahun ini tak cukup. Tak ada istilah tak cukup. Diriwayatkan bahawa Nabi SAW dapat puasa selama 10 tahun. Dari 10 tahun ini, Saban Ramadan, beliau puasa hanya 2 kali saja dalam 10 tahun itu yang Nabi buat dapat genap 30. Semuanya 8 Ramadan itu, Nabi hanya buat 29 hari. Jadi tidak ada istilah puasa kita tidak sempurna kalau tidak 30. Hadirin dan hadirat rahimakumullah serta para penonton yang saya hormati. Bagi yang baru join, Ustaz ingin sebutkan bahawa kita sedang memperkatakan tentang topik kelebihan bulan Ramadan secara live. Tadi kita sampai kepada tentang puasa. Puasa sangat banyak kelebihannya, mungkin tidak sesuai untuk kita sebut secara khusus, tapi insya-Allah nanti dalam puasa pun kita akan teruskan program seperti ini, baru kita ulas dengan lebih detail. Kita sekarang sedang membahas sabda Nabi SAW yang sangat-sangat perlu untuk kita ketahui sebelum kita memasuki Ramadan. Okey. Kita teruskan dengan penjelasan fihi tuftahu abwabul jinan. Di dalam bulan Ramadan dibuka semua pintu syurga. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Dalam bulan Ramadan ditutup semua pintu neraka. Wa tughallu fihi asyayatin. Dalam bulan Ramadan diikat dan dibelenggu semua syaitan. Ustaz tidak jelaskan sekaligus 3 rangkaian ini. Dalam bulan Ramadan dibuka semua pintu syurga. Dalam bulan Ramadan ditutup semua pintu neraka. Bulan Ramadan diikat semua syaitan. Ada para ulama hadis mengatakan boleh diterjemahkan secara literal. Boleh, tak salah, kata sebahagian. Kata sebahagian lagi, kita hendaklah terjemahkan secara kiasan. Kedua-duanya boleh. Apa makna kiasan? Di dalam bulan Ramadan semua pintu syurga dibuka. Maknanya berdasarkan amalan-amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan dengan ganjaran yang sangat banyak dan tetap pula ingat al-barakah dari perkataan al-birkah. Apa keistimewaan kolam? Banyak airnya dan tetap airnya. Disebut pula oleh Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah, tolong tunjukkan kami amal apakah yang membolehkan kami untuk masuk syurga?" Kata Nabi, "Alaika bisiyam, hendaklah kamu berpuasa." Ketika ditanya lagi amal apa lagi? Puasa, puasa, puasa. Diulang oleh Nabi SAW sampai 3 kali. Ini belum lagi kita lihat dari sudut lain. Kata Nabi dalam hadis lain, syurga ada beberapa pintu. Ada salah satu dari pintu syurga itu namanya Rayyan. Babur Rayyan. Babur Rayyan. Pintu tersebut
tidak berhak dimasuki kecuali untuk orang-orang yang berpuasa saja. Kecuali untuk orang-orang yang berpuasa saja. Hadirin dan hadirat serta para pendengar dan penonton yang saya hormati, kita tidak nafikan kelebihan salat. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sebut ada pintu khas untuk orang yang salat saja. Kita tidak nafikan kelebihan zakat, haji, umrah, jihad fisabilillah. Tapi Nabi tidak pernah sebut ada pintu-pintu special untuk orang memasuki pintu itu. Kecuali pintu untuk orang-orang yang berpuasa. Apa maknanya? Ini menunjukkan puasa punya kelebihan mengatasi semua ibadat yang lain. Dari satu segi. Ini belum lagi dari sudut pahala. Kullu amal ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Semua amal anak cucu Adam untuknya kecuali puasa. Puasa untukku, kata Allah. Ini hadis kursi, sahih. Semua amal anak cucu Adam untuknya masing-masing. Kecuali untuk puasa. Kecuali puasa. Puasa untukku. Fa innahu li. Puasa untukku. Wa ana ajzi bih. Dan aku akan beri ganjaran puasa sesuka hatiku. Hadis lain mengatakan pula, semua amal anak cucu Adam, semua amal anak cucu Adam diberi ganjaran 10 hingga 700. Kecuali puasa. Puasa aku akan beri ganjaran lebih dari itu, tanpa limit. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat banyak menyebut tentang kelebihan puasa ini sendiri. Sehingga apabila kita melakukan puasa, kita layak masuk syurga, kita akan layak mendapat ganjaran melebihi daripada ibadat-ibadat yang lain. Cuma bila ditanya, mengapa Allah Subhanahu wa taala menyebut kecuali puasa? Puasa adalah untukku. Dalam kaedah bahasa, dalam kaedah ilmu tafsir, sesuatu yang apabila disandarkan kepada Allah, dia membawa makna ta'zim wa tashrif. Apa makna ta'zim? Pengagungan, tashrif, kemuliaan. Apabila sesuatu itu disandarkan kepada Allah, dia mengandung makna agung, hebat, istimewa. Ustaz buat contoh. Kitab. Ada kitab tauhid, ada kitab fiqh, ada kitab akhlak, ada kitab ini, kitab itu. Bandingkan dengan kitabullah. Mana kitab yang paling mulia dan paling hebat? Bila dibaca, layak mendapat ganjaran walaupun tak faham. Tapi bila faham dan amalkan, garanti tidak akan sesat. Kitabullah Al-Quran. Sesuatu yang apabila disandarkan pada Allah, mesti membawa makna hebat. Rasul maknanya utusan. Nabi Muhammad dipanggil Rasulullah, utusan Allah. Hebat tak? Hebat. Rumah imam, rumah PM, rumah TPM, rumah Noja, rumah Bilal. Mana lebih mulia? Rumah Allah. Rumah Allah. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama yang paling baik adalah Abdullah, hamba Allah. Bila hamba itu disandarkan kepada Allah, mesti hamba itu hebat. Orang yang taat, patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Itu makna asal Abdullah. Itu sebabnya pemberian nama hati-hati. Abu Lahab, mengapa jadi Abu Lahab? Karena bapaknya menamakan dirinya
Abdul Uzza. Uzza itu maknanya berhala, patung yang disembah. Abu Lahab itu maknanya, nama asalnya Abu Lahab adalah Abdul Uzza. Coba lihat akibat dari penamaan yang rosak, akhirnya jadi rosak. Abu Lahab dijamin masuk neraka. Saya naran zata lahab. Akan dilempar Abu Lahab ke dalam api neraka. Demikian. Kalau Allah Subhanahu wa taala katakan semua amal anak cucu Adam untuknya kecuali puasa. Puasa untukku. Lalu puasa dikaitkan dengan Allah, menunjukkan puasa mempunyai kelebihan yang luar biasa. Itu sebabnya bulan puasa dipanggil juga dengan bulan sabar. Bulan puasa dipanggil juga dengan bulan sabar. Apa kaitannya? As-sabru dalam bahasa Arab maknanya imsak, menahan. Dan as-sawmu puasa menurut bahasa juga imsak. Ustaz ulang. Dua bahasa ini, as-sabru, sabar, as-sawmu, puasa. Kedua-duanya menurut etimologi, menurut bahasa, lugatan, menurut lugat, kedua-duanya membawa makna yang sama, imsak. Imsak maknanya menahan. Itu sebabnya menahan daripada memukul orang, kita dipanggil sabar. Menahan daripada rasuah, sabar. Menahan dari rasa ngantuk, dipanggil sabar. Menahan suami atau isteri atau anak cucu meninggal dunia, sabar. Maknanya menahan daripada meratap. As-sawmu juga imsak. Menahan dari makan, menahan dari minum, menahan dari jima, menahan dari perkara-perkara yang boleh membatalkan dan mengurangi pahala puasa. Menahan mata dari melihat yang haram, mendengar telinga, menahan telinga dari mendengar yang haram. Menahan lidah daripada mengumpat dan menggunjing serta memfitnah orang atau berbohong. Menahan. Itu sebabnya bulan puasa disebut juga dengan bulan sabar. Sabar punya kelebihan yang luar biasa. Ketika turun ayat Al-Quran bi asyrati amsalihha, setiap amal baik yang dibuat oleh umat Nabi Muhammad ganjarannya minimal 10. Paling kurang 10. Begitu turun ayat tersebut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta, "Ya Rab, zid li ummati." Tolong tambah lagi ya Allah. Jangan setakat 10. Tolong tambah lagi. Lalu Allah Subhanahu wa taala turun ayat 261 dari surat Al-Baqarah yang kita panggil dengan ayat multi level. Siapa yang memberi nafkah, lalu nafkahnya itu, siapa yang memberi nafkah di dalam jalan Allah, maka akan tumbuhlah daripadanya 7 cabang. Setiap cabang pula ada 100 biji. Ini yang kita panggil dengan multi level, berganda-ganda bila kita bersedekah di jalan Allah. Ketika turun ayat tersebut, ayat multi level, Nabi minta lagi, "Ya Rab, zid li ummati." Oh Tuhan, tolong tambah lagi ganjaran untuk umatku. Jangan setakat multi level, berganda-ganda. Lalu Allah Subhanahu wa taala turun ayat yang ke-7 kalau tidak salah, atau ayat yang ke-10 dari surat Az-Zumar. Apa bunyi ayat itu? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran pada orang yang sabar, as-sabirun, bighairi hisab, yaitu tanpa hisab. Setengah ulama tafsir mengartikan tanpa hisab, mereka nanti langsung masuk syurga, tidak dihisab. Ada pula yang mengartikan bighairi hisab, bighairi hisab maknanya unlimited, tidak ada limitnya. Sangat banyaknya berkat kesabaran, tidak ada limitnya.
Tidak ada batasannya. Ustaz cuba nak menghubung kaitkan antara as-saumu dengan as-sabru. Itu sebabnya bulan puasa selalu juga disebut dengan bulan sabar. Ingat ya, menahan dalam puasa tidak cukup sekedar mahan dari makan, minum, jima dan lain-lain. Semua mesti ditahan. Perkara-perkara yang boleh bukan saja membatalkan puasa, tapi juga boleh menghabiskan pahala puasa. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rubba min sa'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atas." Berapa banyak orang yang berpuasa yang tak dapat mendapat apa-apa ganjaran puasanya kecuali lapar dan dahaga sahaja. Jadi puasa yang sempurna bukan puasa sekedar menahan dari perkara-perkara yang membatalkan puasa, makan, minum, jima, tapi kita juga mesti menahan dari perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Apa dia? Keluar rumah dedahkan aurat, mengumpat, memfitnah orang dalam puasa. Memang puasanya tak perlu diganti, puasanya sah, tapi ganjarannya akan hilang. Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali, puasa ada puasa am, ada puasa khas, ada puasa khasul khasah. Ini ada tahapnya orang-orang yang berpuasa. Ada yang berpuasa hanya sekedar menahan makan, minum dan jima, itu puasa am. Puasa khas iaitu puasa orang-orang yang selain menahan dari perkara yang membatalkan puasa, juga menahan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasanya. Dan yang ketiga, puasa khususul khusus. Ya, ini puasa orang-orang seperti para nabi, para wali-wali Allah. Mudah-mudahan kita paling kurang menjadi orang-orang yang berpuasa puasa khas. Okey. Itu maksudnya dalam bulan Ramadan Allah buka semua pintu syurga. Maknanya sangat mudah untuk masuk syurga bila dalam puasa kita lakukan amal-amal sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditutup pada bulan tersebut semua pintu neraka. Maknanya dalam bulan Ramadan manusia biasanya akan menjadi orang yang lebih baik berbanding sebelum puasa. Kalau sebelum puasa dedahkan aurat, biasanya dalam bulan Ramadan dia akan tutup aurat. Kalau sebelum Ramadan dia tidak puasa, dalam Ramadan dia puasa. Kalau sebelum Ramadan dia tidak salat, dalam Ramadan dia akan salat. Relatif menjadi orang yang lebih baik biasanya. Itu sebabnya ditutup baginya pintu neraka. Wa tughallu fihi asyayatin, diikat semua syaitan-syaitan. Nah, makna kiasannya, seseorang apabila berpuasa, nafsu syahwatnya relatif nisbian akan menurun. Berbeza dengan orang yang tidak berpuasa. Berpuasa akan mengakibatkan seseorang itu menurun nafsu syahwatnya. Ustaz buktikan. Nabi SAW bersabda, "Ya ma'syara syabab, anak-anak muda, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj." Siapa di antara kamu yang mampu berpuasa, barang siapa di antara kamu yang mampu kawin, kawinlah segera. Fa illam tastati fa'alaika bisawm fa innahu lahu wija, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak muda, jika kamu mampu untuk kawin, kawinlah segera. Tapi bila kamu tidak mampu kawin, hendaklah kamu berpuasa, sebab dengan puasa dapat menghalang kamu daripada berbuat perkara yang tak senonoh, terutama zina.
Dia adalah benteng, puasa adalah benteng. Apalagi dalam hadis lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, syaitan berjalan di dalam badan manusia majrad dam. Syaitan berjalan di dalam diri manusia majrad dam. Majra maknanya melalui saluran darah. Wallahu a'lam. Begitu kata Nabi. Oleh sebab itu, dengan tidak makan, tidak minum, walaupun kita berbuka dan sahur, tapi relatif kurang makan dan minum kita. Bukankah itu memberi makna saluran darah kita akan menyempit? Bila menyempit saluran darah, yang kata Nabi, syaitan berjalan dalam dirimu sebagaimana perjalanan darahmu. Bila dikurangi makan, minum, maka saluran darah yang tadinya melebar menjadi menyempit. Betul tak apabila saluran darah menyempit, maka kawasan operasinya syaitan dalam diri manusia juga menjadi berkurang. Itu maksudnya kata Nabi. Apabila tidak mampu kahwin, hendaklah kamu berpuasa, sebab puasa dapat mengekang syahwatmu. Ini yang dimaksudkan sebagai makna kiasan daripada dalam bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala ikat dan belenggu syaitan-syaitan. Macam mana Ustaz? Ada juga orang yang berjudi, tikam nombor ekor dalam bulan Ramadan. Banyak juga orang yang buat tak senonoh dalam bulan Ramadan. Nah, jawapan singkatnya senang saja. Barangkali itulah syaitan-syaitan yang tak sempat diikat. Syaitan ada dua macam. Ada syaitan jin, ada syaitan insan. Lihat ayat 112 dari surat Al-An'am. Wa kadzalika ja'alnakum wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Lalu Allah explain dan tafsirkan musuh para nabi terdiri dari dua, syaitan insan dan syaitan jin. Kita dah biasa sebenarnya menyebut perkara ini. Sebab semua kita tahu ayat terakhir dari surat An-Nas minal jinnati wan nas. Syaitan itu adalah jin dan ada manusia. Ini diperkuatkan lagi oleh ayat 112 Al-An'am. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh, adu. Lalu Allah explain, musuh para nabi itu ada syaitan insan dan syaitan jin. Bagi kita, kita kenal pasti. Syaitan insan zaman Nabi Ibrahim adalah Namrud, yang lempar Nabi Ibrahim Rasulullah ke dalam api. Syaitan insan di zaman Nabi Musa, Fir'aun. Syaitan insan di zaman Nabi Muhammad yang paling terkenal, Abu Jahal, Abu Lahab. Kata ulama tafsir, biasanya dalam Al-Quran, Allah akan sebut jin dulu baru insan. Apa sebab? Karena Allah cipta jin dulu baru insan. Insan kemudian. Pertama malaikat, yang kedua jin, yang ketiga insan. Sebab sebelum Adam dan Hawa turun ke bumi, bumi sudah ada penghuni, iaitu masyarakat jin. Iblis itu adalah jin. Itu sebabnya di dalam Al-Quran, sebagai contoh, ayat 56 surat Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Ayat 179 surat Al-A'raf, "Wa laqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi." Disebut akan kami lemparkan dalam neraka jahanam kebanyakan dari jin dan manusia.
Tetapi dalam bab syaitan sebagai musuh para nabi, musuh manusia, disebut oleh Allah dalam surat Al-An'am 112, syayatinal insi wal jinni. Syaitan insan dulu, baru syaitan jin. Ini kata ulama tafsir memberi isyarat. Syaitan insan lebih berbahaya daripada syaitan jin. Syaitan jin apabila diazankan dia lari. Baca ayatul kursi dia lari. Baca 3 qul dia lari. Syaitan insan tidak. Hati-hati terhadap syaitan-syaitan insan. Sebenarnya kata Allah, kata Rasulullah, pada bulan Ramadan semua syaitan diikat dan dibelenggu. Dengan makna kiasan, maknanya kita sangat kurang nafsu untuk buat perkara-perkara yang tak senonoh. Nah, bahagian akhir. Fihi lailatun khairum min alfi syahr. Dalam bulan tersebut, iaitu bulan Ramadan, ada satu malam yang nilai malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nilai malam itu lebih baik dari 1000 bulan. Khairun. Allah tidak sebut sawaun. Lailatul Qadri sawaun. Lailatul Qadar sama dengan. Bukan. Khairun maknanya better. Bila kita beribadat di malam Lailatul Qadar, kita akan dapat pahala ganjaran daripada Allah lebih baik daripada kita beramal 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa tahun? Kalau 1000 dibagi dengan 12, banyaknya bulan dalam setahun, dia akan jadi 83 tahun 4 bulan, kalau tidak salah. 83 tahun 4 bulan. Hadirin dan hadirat, untuk sampai umur 84 tahun rasanya belum tentu umur kita. Walaupun ada orang yang berumur 90, 100 tahun, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah menyebut, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. In between 60 to 70. Itu sebabnya umat Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah 63 tahun. Betul tak 63 itu in between 60 ke 70? Yes. Alhamdulillah kita diberi oleh Allah umur melebihi daripada 70. Alhamdulillah Ustaz sekarang sudah umur 74 tahun. Bulan depan atau 2 bulan lagi Julai jadi 75. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita untuk lebih banyak melakukan amal soleh. Begitu juga para jemaah sekalian, Allah panjangkan umur. Tapi perpanjangan umur bukan ukuran kemuliaan di sisi Allah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah amal kita. Itu sebabnya Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah lahir 150 Hijriah, meninggal 204. Maknanya umur beliau hanya 54 tahun. Itu Hijri. Kalau Masihi dikurangi 2 tahun, kita dah jelaskan sebelumnya. 52 tahun Imam Asy-Syafi'i umurnya. Tapi umur beliau panjang sebenarnya. Betul tak 52 tahun, 54 tahun untuk ukuran hari ini pun bukan umur yang panjang? Betul? Tetapi sebenarnya bila dilihat dari sudut lain, umur beliau panjang. Macam mana panjangnya? Kata para ulama, karena hidup beliau diberkati oleh Allah. Umur 10 tahun dah hafal Quran. Umur 12 tahun dah hafal kitab Al-Muwatta, kitab hadis susunan Imam Malik. Siangnya berjihad, berdakwah, malamnya qiyamul lail, mengarang kitab.
yang kitab yang dikarangnya kalau masuk dalam almari, penuh almari. Padahal umur 52 tahun. Kita yang sudah 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Apa kita buat untuk Islam? Itu maksudnya. Umur Syafi'i 54 tahun itu umur yang diberkati. Ingat perkataan Al-Birkah. Ingat sabda Nabi. Bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Imam Syafi'i banyak karangannya. Betul tak? Sampai hari ini, beliau di dalam kubur. Bila kitab-kitabnya dibaca, beliau langsung mendapat ganjaran. Allahu Akbar. Ini makna hidup yang berkat. Mudah-mudahan kita semua diberi oleh Allah taufik untuk mendapat keberkatan dalam hidup. Berbalik kepada Lailatul Qadar. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat 3 kalau tidak salah dari surat Ad-Dukhan, menjelaskan tentang Lailatul Qadar. Kalau surat Lailatul Qadar menyebut inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Ayat ini ditafsirkan oleh ayat 3 dari surat Ad-Dukhan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Quran di malam yang penuh berkat. Malam apakah yang dimaksudkan oleh Allah pada ayat 3 surat Ad-Dukhan? Lailatun mubarakah, malam yang penuh berkat, dia adalah tafsiran daripada Lailatul Qadar. Itu sebabnya, bila seseorang dapat beribadat di malam Lailatul Qadar, ganjarannya luar biasa. Lebih baik daripada kita beramal 1000 bulan. 1000 bulan 63 tahun, 4 bulan. Untuk sampai kepada umur 84 tahun atau 83 tahun, 4 bulan, jarang-jarang sampai. Tapi jangan bimbang, apabila kita bersungguh-sungguh pada bulan Ramadan, lebih-lebih lagi pada 10 Ramadan terakhir, kita akan layak mendapat ganjaran tersebut. Ingat ya hadirin dan hadirat, akhir-akhir ini diviralkan kononnya siapa yang melakukan salat sunat 4 rakaat habis Isya, maka ganjarannya seolah-olah dia telah mendapat Lailatul Qadar. Itu diviralkan. Sebenarnya menurut ulama hadis, adanya salat sunat 4 rakaat atau 2 rakaat, biasanya kita buat setelah Isya 2 rakaat, ba'diyah Isya, kadang-kadang 4 rakaat, memang pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Abdullah ibnu Abbas pernah lihat Nabi lakukan itu di rumah makciknya. 4 rakaat setelah Isya. Nah, hadis tersebut menyebut ganjarannya sama dengan kita mendapat Lailatul Qadar. Nah, ini yang dipertikaikan oleh ulama hadis. Melakukan salat sunat ba'diyah Isya 4 rakaat sahih, boleh. Tapi tentang ganjarannya, itu tidak sahih. Sebab salah satu riwayatnya dari Abu Syaibah. Abu Syaibah ini orang yang ada kecacatan dari sudut ilmu hadis. Sekali lagi, tentang ganjaran salat sunat 4 rakaat habis Isya, boleh kita melakukan, tapi mendakwa bahawa ganjarannya sama dengan mendapat Lailatul Qadar, itu tidak sahih. Itu tidak sahih. Begitu penjelasan daripada ulama hadis. Kembali kepada Lailatul Qadar. Apa makna Lailatul Qadar? Lailatul malam, Al-Qadar ada 3 maknanya. Kita sebut secara singkat saja, sebab nanti Ustaz bercadang ingin membuat pencerahan satu topik demi satu topik secara ringkas dengan lebih komplit. Pertama, Al-Qadar maknanya kemuliaan. Lailatul Qadar maknanya malam kemuliaan.
Sebab malam itu dapat ganjaran yang luar biasa. Yang kedua, Al-Qadar maknanya sempit. Sebab malam itu malam yang sempit. Mengapa disebut malam sempit? Bukan maknanya malam itu pendek, bukan. Karena pada malam itu Allah turunkan malaikatnya ke permukaan bumi sangat banyak bilangannya. Sehingga apabila malaikat boleh dilihat dengan mata kasar, tidak ada space di atas muka bumi, tidak ada ruang. Semuanya diisi oleh malaikat. Itu maknanya Lailatul Qadar dengan makna malam yang sempit. Karena dipenuhi dengan malaikat. Sebab bila satu-satu tempat dipenuhi malaikat menunjukkan tempat itu ganjarannya dilipat gandakan oleh Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, Al-Qadar dengan makna takdir. Lailatul Qadar maknanya malam penentuan takdir untuk setahun mendatang. Malam Allah tetapkan takdir untuk setahun mendatang. Memang betul, takdir telah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Sejak azali takdir telah ditetapkan oleh Allah. Malah dalam riwayat, penulisan takdir setiap manusia ini disuruh oleh Allah qalam menulis 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Itu maknanya azali. Tetapi untuk setiap tahun, takdir itu di-renew oleh Allah. Ditulis balik. Ditetapkan balik. Itu sebabnya Lailatul Qadar dipanggil dengan Lailatul Qadar, qadar dengan makna takdir. Oleh sebab itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat memperbanyak doa pada 10 Ramadan terakhir, terutama pada malam-malam ganjilnya. Minta supaya rumah tangga anak-anak harmoni, minta supaya anak-anak kita yang akan ikut SPM atau UPSR mendapat keputusan yang cemerlang, minta murah rezeki, minta panjang umur, minta tetapkan iman, minta husnul khatimah, semuanya minta di malam Lailatul Qadar. Bila permintaan itu dikabulkan oleh Allah, itulah corak hidup manusia tersebut setahun mendatang. Ramadan akan datang, minta lagi. Itu maknanya Lailatul Qadar. Jadi Lailatul maknanya malam, Al-Qadar pertama maknanya kemuliaan, yang kedua malam yang sempit karena terlalu banyak malam itu malaikat turun ke permukaan bumi, dan yang ketiga malam penentuan takdir. Itu sebabnya Allah berfirman dalam surat Al-Qadar, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan Jibril untuk menentukan ketentuan-ketentuan bagi setiap manusia. Urusan manusia. Itu maksudnya ditetapkan balik takdir. Jadi penentuan takdir bukan pada penghujung tahun. Itu sebabnya ada doa akhir tahun. Penentuan takdir setahun mendatang juga bukan pada malam nisfu Sya'ban, sebagaimana dakwaan setengah-setengah orang. Yang lebih tepat dan ada dalilnya ialah di malam Lailatul Qadar. Dah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tutup ucapan singkatnya, siapa yang tidak mendapat fadilat dan kelebihan bulan Ramadan, sungguh dia orang yang sangat rugi. Sungguh dia orang yang celaka. Sungguh dia orang yang tak tahu nak sebut macam mana. Karena keadaannya sama saja. Kalau dedah aurat sebelum Ramadan, tetap dedah aurat dalam Ramadan. Kalau tidak salat di luar Ramadan, tetap tidak salat. Kalau tidak puasa di luar Ramadan, tetap tidak puasa. Kalau tikam nomor ekor sebelum Ramadan, tetap tikam nomor ekor dalam Ramadan. Orang macam ini akan jadi orang yang celaka. Na'udzubillah min zalik. Nah, masa lebih kurang berbaki 11 minit. Ustaz akan coba jawab seboleh yang mungkin pertanyaan jemaah dalam bentuk WhatsApp. Iaitu, pertanyaan pertama. Ustaz, boleh tak kita saling bermaafan sebelum tiba bulan Ramadan? Semalam Ustaz dah jelaskan. Kononnya ada hadis Nabi. Amal kita terutama puasa akan ditolak bila kita tidak bermaaf-maafan pada 3 pihak.
Pertama kepada ibu bapa, yang kedua pasangan suami isteri, yang ketiga orang sekitar kita. Hadis itu hadis palsu. Tapi ini tidak bermakna kita tidak boleh bermaaf-maafan. Ustaz ketika memberi panduan persiapan menghadapi Ramadan, Ustaz ada sebut 3. Menghadapi Ramadan ini persiapannya ada 3 yang patut kita buat, termasuk hari ini. Pertama, pasang azam, niat agar dapat beribadat dalam bulan Ramadan. Ingat, dalam ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kita berniat baik, belum buat lagi dah dapat pahala 1. Bila kita buat dapat 10. Bila kita niat jahat, belum buat tak dapat dosa, tapi bila kita lakukan jahat yang kita niatkan, kita dapat dosa 1. Azam. Yang kedua, tambah ilmu. Sebab amal kita tidak akan sempurna tanpa ilmu. Ini dah kita jelaskan dengan panjang lebar. Yang ketiga, kita hendaklah taubat. Taubat pada Allah. Apa sebab? Apa sebab? Sebab ada yang namanya manik syar'i. Manik syar'i, iaitu penghalang amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Seperti syirik, hasad, dengki. Termasuk dosa kita kepada orang lain. Ingat, taubat terhadap dosa kepada Allah ada 3 syarat taubat nasuha. Tinggalkan dosa yang kita lakukan seperti minum arak, tinggalkan 1. Yang kedua, menyesal dulu jahil, terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga, azam, bercita-cita untuk tidak ulang lagi pada masa hadapan. Tapi bila dosa kita kecikkan hati orang, mengumpat seorang, syaratnya ada tambah 1 lagi. Apa dia? Kalau kita terambil orang punya harta, kembalikan. Kalau tidak ada lagi, paling kurang minta maaf ke orang tersebut. Itu sebabnya menghubung kaitkan mesti minta maaf kepada suami isteri, kepada ibu bapa. Itu tak boleh disandarkan pada Nabi sebab hadis itu palsu. Tapi ini tidak bermakna kita tidak boleh bermaaf-maafan. Sebab boleh menjejaskan amal ibadat kita pada bulan Ramadan. Bila ada orang lagi merasa tersinggung yang kita tidak minta maaf. Boleh, tapi jangan dikaitkan itu suruhan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab kita memang disuruh supaya bermaaf-maafan. Sebab kematian boleh datang anytime. Yang kedua, pertanyaan yang kedua, Ustaz, mohon pencerahan, boleh tak kita bertawasul dengan nama Allah, Al-Asma'ul Husna? Kita boleh berdoa dengan bertawasul dengan nama Allah, Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah. Dan kenapa kita tidak boleh berdoa dengan menyebut sifat-sifat Allah? Mohon pencerahan Ustaz. Okey. Hadirin dan hadirat, tawasul yang dibolehkan, tawasul maknanya kita lakukan sesuatu sebelum kita berdoa supaya doa kita lekas dikabulkan oleh Allah. Bab tawasul ni ada 2. Ada tawasul masyru', ada tawasul mamnu'. Tawasul masyru' maknanya tawasul yang disyariatkan, yang digalakkan oleh Nabi. Tawasul mamnu', tawasul yang dilarang. Nah, karena doa ini ibadat, mesti ada contoh dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa dia contoh dari Rasul yang kita patut ikut? Pertama, tawasul dengan menyebut nama-nama Allah. Rasulullah pernah mengajar doa agar hilang rasa sedih. Bacalah doa ini selalu. Ya Hayyu, Ya Qayyum, birahmatika astaghits. Ya Allah yang maha hidup. Ya Allah yang maha berdiri sendiri atau mengurus makhluk terus-menerus. Dengan berkat rahmat-Mu, hilangkanlah apa yang sedang menimpa aku. Mudahnya, surat Al-Fatihah. Kita memohon pada Allah, berdoa pada Allah dalam surat Al-Fatihah terletak pada ihdinas siratal mustaqim. Betul tak itu doa? Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus.
Tapi sebelum kita berdoa ihdinas siratal mustaqim, paling kurang 7 nama Allah kita disebut. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rabb, Al-Hamd, Malik, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Semua nama-nama Allah. Pertanyaan tadi, kita boleh bertawasul dengan nama Allah. Mengapa tak boleh bertawasul dengan sifat-sifat Allah? Boleh. Nama Allah dengan sifat Allah, dalam semua nama Allah ada sifat Allah. Itu sebabnya orang-orang alim selalu berdoa, Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ya Allah, kami bertawasul dengan nama-namamu yang baik dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Wa sifatul ula. Selain asma juga kita sebut sifat. Kami bertawasul. Boleh. Jangan kata tak boleh. Pertama, bertawasul dengan nama dan sifat Allah itu pertama. Yang kedua, bertawasul dengan amal saleh kita. Ini pula dalam surat Al-Fatihah, iaitu statement kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya pada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau tempat kami memohon. Itu statement kita. Oleh sebab itu tidak salah. Andai kata ibu-ibu, bapa-bapa memohon pada Allah, ya Allah, aku bertawasul kepadamu dengan amal-amal saleh yang telah aku lakukan. Sejak aku balik tak pernah tinggal salat. Sejak aku balik tak pernah aku dedah aurat ikhlayak ramai. Sejak aku balik, ya Allah, aku tidak pernah tinggal puasa sunat Senin Kamis. Atas dasar itu, anakku akan mengikuti peperiksaan minggu hadapan. Tolong permudahkan dia. Boleh? Kita menyebut amal saleh kita kepada Allah. Allah sangat suka. Yang tak boleh, suka menyebut-nyebut kebaikan pada orang lain. Itu namanya sum'ah. Itu namanya riya. Tapi menyebut sambil merintih amal-amal saleh yang kita lakukan, itu termasuk bertawasul dengan amal saleh. Yang ketiga, tawasul yang dibolehkan, iaitu memohon orang-orang tertentu, orang-orang saleh agar mendoakan kita. Yang penting orang tersebut masih hidup. Ini pernah dilakukan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Apa kata Umar? Ya Rasulullah, saya bercadang akan pergi umrah ketika itu di Madinah, nak pergi umrah ke Mekah. Apa jawab Nabi? Silakan wahai Umar, walakin la tansani fi du'aik. Jangan lupakan daku dalam doamu. Silakan pergi, tapi jangan lupa ya, di sana nanti bila dah sampai jangan lupa doakan daku. Ini dikata para ulama, tawasul melalui doa orang saleh yang masih hidup. Masih hidup ya, bukan orang yang sudah mati. Itu sebabnya dengan menyebut berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Rifai, itu orang-orang dah meninggal dunia, tak boleh. Yang boleh itu bila kita minta jasa baik seseorang untuk mendoakan kita, tak salah, boleh. Dan yang terakhir, satu lagi soalan. Ustaz, boleh tak berpuasa sunat hari ini? Allahu Akbar. Memang ada dari Nabi SAW. Hari Syak, hari ini namanya hari Syak. Satu hari sebelum puasa itu dipanggil hari Syak. Siapa yang berpuasa pada hari Syak, bermakna dia telah berbuat maksiat kepada Nabi Muhammad SAW. Maknanya Nabi larang. Cuma ada pengecualian, kata ulama fiqh. Pertama, orang yang puasa wajibnya tak habis lagi, maka pada hari Syak dia boleh berpuasa. Yang kedua, orang yang sudah menjadi amalannya puasa Senin Kamis, dan kebetulan hari ini Khamis, esok Jumaat mula berpuasa 1 Ramadan. Karena orang tersebut memang biasa puasa Senin Kamis, maka dia dibolehkan. Selain itu, takut nanti Ramadan tidak sempurna 30. Kita awal-awal, jangan. Kalau dengan niat itu, tolong sekarang juga berbuka. Sebab dia termasuk maksiat terhadap Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, kecuali terhadap orang yang kita telah sebutkan tadi. Qadanya belum selesai atau Senin Kamis menjadi amalan dia. Dan yang terakhir, minta maaf, ada satu lagi rupanya. Apa dia? Ustaz, harap dapat Ustaz terangkan ucapan Ramadan Karim. Adakah ianya betul? Saya dah buat atau beritahu pada kawan-kawan agar tunggu jawapan dari Ustaz. Mana yang lebih betul, Ramadan Karim atau Ramadan Mubarak? Sebenarnya kita dah jelaskan semalam, tapi bagus jugalah Ustaz ulangi. Baik. Menurut fatwa ulama di Saudi Arabia, antara lain Syekh Fauzan Al-Fauzan, antara lain pandangan Syekh Al-Utsaimin, Syekh bin Baz, jangan sebut Ramadan Karim. Karim maknanya yang melimpahkan, yang mulia, yang melimpahkan. Sebab bukan Ramadan yang memberi kita ganjaran yang banyak itu. Tapi itu kerja Allah. Oleh sebab itu, istilah yang paling tepat, Ramadan Mubarak. Ramadan yang penuh berkat. Yes, itu boleh. Tapi Ramadan Karim, tidak. Sebab bukan Ramadan yang memberi kita limpahan, kurnia, ganjaran yang melimpah ruah. Itu sebabnya di dalam negara Arab, apabila pengemis minta dari kita sesuatu, lalu kita tidak ada yang tak diberi, kita selalu sambil angkat satu telunjuk, Allah Karim, Allah Karim, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Mulia, Dialah sumber segala rezeki. Yang itu tu boleh, Allah Karim, bukan Ramadan Karim. Sebab bukan Ramadan yang memberi kita ganjaran yang berlipat ganda. Karim itu Allah, bukan Ramadan. Tapi Ramadan selalu sama ada Allah atau Nabi Muhammad menggelarkannya sebagai Mubarak, bulan yang penuh berkat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Sebenarnya Ustaz nak beri tahu saja, bukanlah ini promote. Agar sempurna ibadah puasa kita atau ibadat kita, Ustaz sebenarnya telah buat beberapa buku. Ini buku namanya Smart Ramadan. Macam mana dapat puasa dengan sempurna dan berkesan. Kita akan salat tarawih. Ini bukunya. Bukunya himpunan salat sunat menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukup dengan dalil-dalilnya yang lengkap. Dalam berzikir, kita bagus ikut zikir yang diajar oleh Nabi. Ustaz juga ada buat sudah lama buku ini, iaitu koleksi doa dan zikir dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz juga sudah buat buku ini, iaitu wirid Rasulullah pagi dan petang. Ustaz juga ada terjemah satu buku namanya buku Munajat. Cuma buku ini sudah kehabisan stok dan sedang dicetak. Dan terakhir, ada lagi buku yang Ustaz sebut berkaitan dengan Ramadan, iaitu I'tikaf dalam bulan Ramadan. Ini bukan ndak promote, tapi sekedar ndak beritahu. Jamaah yang menginginkan untuk mendapatkan buku ini mungkin boleh layari Facebook Ustaz, sebab ada kita sebut di sana lebih daripada 30 buku yang Ustaz telah tulis, boleh dikirim atau boleh diminta agar dikirim. Sekian dulu, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ada baiknya, ada manfaatnya, segala yang baik datang daripada Allah. Kalau ada terkesan kekasaran bahasa, mohon maaf, sebab kita manusia biasa, tidak maksum. Sekali lagi, Ustaz doakan mudah-mudahan kita layak mendapat ganjaran dalam bulan Ramadan. Tapi jangan lupa, Ramadan Mubarak, kita hendaklah beramal dengan ilmu yang kita miliki. Mudah-mudahan kita jumpa lagi insya-Allah dengan program esok. Lagi-lagi kalau tidak salah Al-Asmaul Husna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masya Allah. Ramadan Mubarak, Ustaz. Ramadan Mubarak. Alhamdulillah. Sudah, Bang?